mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni programu yathu ino yakudziwa Baibulo langa, ndipo pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene yamatipatsira ndalero School Biblical Studies amene akupitirizabe cholinga chawo chija kuti anthu atodziwa bwino Baibulo lawo. Alilongo School Biblical Studies akulengezanso kuti kwa iwo amene akafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyambira mu chaka cha 2025 mu January. Ayinokhala munthu wamuna wampingo wa Khristu komanso ali ndi certificate yake ya Form 4. Akokhala kuti ali pa banja kapena ayi, mwina ndinu mwina ndiye adziwitseni ndipo muzathe kugwiritsa ntchito nambala imene iperekedwe kapena kumapeto kwa programu imeneyi. Maphunziro amenewa komanso maphunziro ena aliponso pa tsamba lathu la YouTube mukhoza kuyang'ana Alilongo School Biblical Studies pamene mudzathe kupezanso maphunziro ambiri amene angadzakhala kukuthandiziraninso inu pa moyo wanu wa uzimu. Pa tsiku la lero tikuyamba phunziro lathu mama kapoonanso mu gawo lina la kuphunzira kwathu mmene tikhale tikuphunzira kuchokera buku la Mlaliki. Buku limeneli la Mlaliki lakhala buku limene nthawi zina kwa anthu ena ukamacheza nawo amanena kuti mwina ndi buku logwetsa ulesi. Tikati kugwetsa ulesi tikukamba za buku limene mwina ena amaona ngati kuti zimene ananena m'buku limeneli zimapangitsa kuti munthu asalimbikire. Chifukwa mwina nthawi zambiri buku limene limakamba kuti zakuti nzachabe. Ndi anthu amaona buku limeneli silabwino chifukwa logwetsa anthu ulesi, lofuna anthu asamasangalale. Mwachitsanzo tikaona buku la Mlaliki chapter 2 verse yake ya 24 mpaka na verse yake ya 26 ananena kuti pa verse 24 akunena kuti kodi si chabwino kuti munthu adye namwe naonetse moyo wake zabwino ntchito zake? Ichinso ndinachizindikira kuti chichokera kudzanja la Mulungu. Verse 25 pakuti ndani angadye ndi kufulumizirako koposa ine? 26 pakuti yense yemwe Mulungu anamuyesa wabwino ampatsa nzeru ndi chidziwitso ndi chimwemwe, koma wochimwa alawitsa vuto la kusonkhanitsa ndi kukundika kuti apereke yemwe kwa Mulungu amayesa wabwino. Ichinso ndi chabe ndi kungosautsa mtima. Ndiye ngati muona apa buku limene lifotokoza kunena kuti kodi chinthu choyipa munthu sangalala? Chabwino munthu asangalale ndi ntchito zimene amagwira, koma mapeto pake akunena kuti ichinso nchachani? Nchachabe. Ndi anthu ena akalona amati tonani atikusangalala tonzachabe. Ukaterero ndero buku limene I think lofunika kuti tisamalione ayi. Komanso nthawi zina tikawerenga chapter 3 verse 12 mpaka verse yake ya 13 amanena kuti pa verse 12 ndidziwa kuti iwo alibe ubwino koma kukondwa ndi kuchita zabwino pokhala ndi moyo. Ndiponso kuti munthu yense adye namwe naone zabwino ntchito zake zonse ndiwo mtulo wa Mulungu. Ndidziwa kuti zonse Mulungu azichita zidzakhala kufikira nthawi zonse. Sungawonjezepo kanthu ngakhale kuchotsapo. Mulungu nazichita kuti anthu akaope pamaso pake. Ndiye tikamaonanso verse 13 chapter 3 verse 12 ndi verse 13 ikukamba zosiyana ndi chapter 2 verse 24 and 26. Pa chapter 2 verse 24 26 kunena kuti udya utere koma zachabe. Chapter 3 verse 12 to 13 ikukhanga ndi kulilimbikitsa tsopano. Nenda zina anthu akamaona zimene sabata buku ili silili bwino, logwetsa anthu ulesi, losalimbikitsa anthu, lopangitsa kuti anthu asamasangalale. Nthawi zina anthu amaganiza moteromo. Komabe tiona kuti ndi buku labwino chifukwa si buku limene linangodzaza zinthu zokhumudwitsa zokhazokhayi. Muli zinthu zambiri zimene inu ndine tingazione, zimene tingaphunzire, zimene zingatithandizire ife
kuti tithe kudziwa chifuniro cha Mulungu. Ngati mmaliona ngati ndi buku limene mwina linangodzaza ndi zinthu zokhumudwitsa, tisalone choncho. Ndi buku limene mwina tikhozongonera, ndi buku limene likhozotitena kuti lili well balanced, buku limene linakamba zinthu zabwino, linakambanso zinthu zoyipa zimene munthu amakumana nazo zimenso zimakhala zachabe. Koma chongofune choti tikamaliphunzira tizikhala kuti tikulowa ndi nzeru zabwino, osati tikulowa ndi nzeru zakuti buku lilokupetsa ulesi monga anthu ena amaliganizira, amalonera. Tikakamba za buku la Mlaliki timalidziwa ndithu kuti analemba ndi Solomoni, ngakhale buku lisilinaiti otchula kuti mlembi wake ndi Solomoni. Komabe pali zinthu zina zimene zimatithandizira kudziwa kuti kodi analemba ndani kapena kuti tidziwe kuti analemba ndi Solomoni. Mwachitsanzo tikaona chapter 1 verse 1 akunena kuti mawu a Mlaliki mwana wa Davide mfumu ya Yerusalemu. Akunena kuti mlembi amene analemba buku limene ndi mwana wa Davide mfumu ya Yerusalemu. Ndiye kuti zikutithandiza kutionetsa kuti ndinalemba buku ili si mwana wa Saulo, analemba buku ili si mwana wa Banda, analemba buku ili si mwana wa Moyo, analemba buku ili si mwana wa Wakuti, koma analemba buku ili mwana wa Davide amene sanali mfumu kutinso ku Yerusalemu. Uko kukhala mwana wa Davide koma ngati sali mfumu ku Yerusalemu ndi sunalembe buku ili ndiwe. Ndiye chifukwa zimatithandizira ndithu tikatodziwa kuti analemba buku limene akhoza kukhala Solomoni. Verse ya 12 chapter 1 chomwe chakunena kuti ine Mlaliki ndinali mfumu ya Israeli mu Yerusalemu. Ndakutsimikiza kuti ine amene ndalemba buku ili Mlaliki ndinali mfumu ya Israeli kuti mu Yerusalemu. Ndiye ndakutsimikiza ndithu kuti ine ndamene ndinali mfumu ya Israeli. Ndazi zina munthu akozonera popeza kunali Jeroboamu, Rehoboamu anali mfumu, koma mngati muone akuti anali mfumu ya Israeli mu Yerusalemu. Tikumbukira ina Rehoboamu mapita uko paja ufumu jana ugawa zinamagisore waja sakali fumu mu Yerusalemu, anali fumu malina. Ndiye anali mwana wa David koma sanali fumu mu Yerusalemu. Zezo tutaneza zoti awaso sanali amene analemba buku limeneli la Mlaliki. Komanso chapter 1 verse 16 amatifotokozera kuti ndinalankhula ndi mtima wanga ndikuti taona ndakuza ndikudziyenjezera nzeru kuposa onse anakhala mu Yerusalemu. Amene sanalemba buku ili kuti anali ndi nzeru kuposa onse amene anakhala mu Yerusalemu. Ndiye zikutithandizabe tikamaona fundo izi ukathera kuti mlembi wa buku ili ndi Solomoni ndithu. Chifukwa Bible imatiuza za Solomoni anali ndi nzeru ndithu. Komanso pa chapter 2 verse 4 ndi 6 akunena kuti mlembi wa buku umene anamanga zinthu zambiri. Zimene tikaona pa buku la 1 Mafumu chapter 7 verse 1 to 7 to verse 1 to 12 tipeza kuti anali Solomoni amene anali ndi zinthu zambiri. Chapter 2 verse 8 amatiuza kuti analolemera. Ndiye tikamaonanso Solomoni tipeza kuti analidi munthu olemera pena paliponse. Ndiye ngakhale buku lisinatchule ndithu direct kuti mlembi ndi Solomoni, koma poona zinthu zimenezi zimatithandiza kudziwa kuti sangakhale uyu koma ndi uyu ndithu, chifukwa tikuona zinthu zimenezi. Cholinga chimene amalembera buku limeneli timachipeza pa verse ya 13 chapter 1 pamene ananena kuti ndipo ndinapereka mtima kufunafuna ndi nzeru ndi kulondetsa zonse zimachitidwa pansi pa thambo, ntchito zovuta imene Mulungu apatsa ana anthu akasauke nayo. Mulembi akunena kuti anali munthu amene amafunafuna kudziwa tanthauzo kapena cholinga cha moyo. Ndaye zina ukayiganizira munthu amene ali ndi nzeru zimenezo ukozona kuti sanali yekha kapena sali yekha. Lero tilipo anthu ambiri amene timafuna kudziwa kuti chimene ndimene umakhalira pa dziko lapansi pano njani. Anthu ambiri amakhala mafunso amenewo. Ndipake nthawi zina timadzapeza kuti mwina munthu akakhala kuti ukasowa kupeza yankho kuti kodi chifake njani ine okhala pa dziko lapansi pano okhala ndi moyo, ndizijama pazolo wadzipa ifa madzaona kuti nanga chokhalira ndi moyo nkuzunzika. Ndaye kuti mlembi wa buku limene anali ndi nzeru zimenezo kuti ine ndili ndi nzeru, ndili ndi chuma, ndili ndi zinthu zambiri, koma tsopano imene chatsalira bwanji ndipeze cholinga chokhalira ndi moyo, bwanji ndipeze cholinga chimene Mulungu amatipatsira moyo, kapena bwanji ndipeze cholinga chimene ndinabadwira pano, kuti ndinabadwa kuti nditani. Munthu ngati sangapeze yankho cha funso ili, zimene timapeza anthu
akuchotsa moyo wawo chifukwa sakudziwa cholinga cha moyo. Ndiye mlembi amene akuti mukati muione vesi imeneyi, vesi yake ya 13, anayankhula kunena kuti ndipo ndinapereka mtima kufunafuna ndi nzeru ndi kulondetsa zonse zimachitidwa pansi pa thambo, ntchito yovuta imene Mulungu apatsa ana anthu akasauke nayo. Akuti ndinataya nthawi, ndinatenga nthawi yanga komanso nzeru zanga kufunafuna izi, koma pamene pake akunena kuti inetu ndi vuto chifukwa Mulungu anapatsa anthu zimenezi koma kuti akasauke nazo. Ndende zinaso munthu akayiona mfundo imene amati Mulunguso anatipatsanso zimenezi kuti ndikasauke nazonso. Kodi kweni moyo muzurani? Koma ndikupemphera tikhalire limodzi kuti tione kuti zurani. Chifukwa mlembi akunena kuti ichi ndi chinthu chovuta. Chifukwa tikati timuone Solomoni, chifukwa anali ndi mwayi, chifukwa amatogwiritsa ntchito nzeru zimene Mulungu anampatsa pofunafuna yankho la funso limeneli. Anagwiritsa ntchito nzeru komanso chuma. Anayesa zinthu zambiri moyo mwake zimene mwina inu ndi ineso sitingakwanitse kuyesa. Ambiri tili ndi nzeru ndithu koma sitingafananiza Solomoni. Ambiri ali ndi chuma ndithu koma sitingafananiza Solomoni. Timuona zimene anali nazo Solomoni tikamapita chitsogolo. Koma Solomoni akunena kuti anatenga nzeru zake zimene Mulungu anamupatsa, anatenga chuma chake chimene Mulungu anamupatsa, koma chimene nzeruzo anazigwiritsa ntchito kufuna kupeza cholinga chokhalira ndi moyo. Ndiyo tikamapita musimu tidziona kuti munthu amene amagwiritsa ntchito zinthu zimenezo. Nthawi zina maganizira azathu amatenga ndalama zambiri kufunafuna kuti apeze mankhwala athenda ina. Kulima research, akupanga izi, akutere, akulowetsa ati mamiliyoni. Nthawi zina amapeza mayankho, nthawi zina sapeza. Ndiyo amatenga nzeru ndi ndalama kuti apeze mayankho ndithu a zinthu. Ndiye akunena kuti Solomoni nayenso anapangako zimenezi. Koma chimene chimangosiyana Solomoni ndi anthu ena pano ife pano akupeza kuti mankhwala amatenda awo tingapeze bwanji, kodi vuto lingathanira bwanji, akutenga nzeru ndi ndalama. Pamene Solomoni amapeza kuti kodi moyo cholinga chake nchani, kodi chimene Mulungu amatilengera ndi chani. Ndiye akuti koma anatenga nzeru zake komanso ndalama zake kapena chuma chake pofuna kupeza yankho la zimenezi. Ndiye taona chimene Solomoni amafuna. Ndiye tikamamba phunziro lero ka chapter 1 tiyamba ndikufuna kupeza mayankho kuti kodi Solomoni anapeza chani, kodi anachita chani pofuna kupeza mayankho. Chifukwa mwina nanunso mukhoza kumakhala mmasakasaka zimene zoti kodi chimene Mulungu amamulengera munthu pa dziko pano chani, chifukwa izi ati nzachabe, izi ati nzachabe, izi ati nzachabe, kodi zimakhala chabe bwanji. Tiyambeni kuona mu buku limeneli mu chapter chake cha 1. Chapter 1 verse 1 ndi pamene tikupeza kuti mawu a mlaliki mwana wa David mfumu ya Yerusalemu akutitsimikizira ndithu kuti zimene ndi za mwana wa David amene anali Solomoni. Ndipo verse 2 akuyamba kupitiriza kunena kuti nzachabechabe ati mlaliki, nzachabechabe zonse ndi chabe. Ndiye wangwambo dzinena kuti ndinalemba ndine asananene zambiri, wangwambo unena kuti nzachabechabe, nzachabechabe, nzachabechabe. Muntengere kuti pali munthu amene afuna akalimbikitse anthu amene akhudzidwa pa zinthu zina, akhudzidwa ndi ngozi, matenda, kachani. Timayembekeza kuti munthu amene akayankhule kumeneku akayankhule mawu owalimbikitsa anthu, owapatsa chiyembekezero kuti athiki tipeza bwino, ngakhale mwino kuona kuti sangapeze bwino koma amafuna kupatsa mawu amenewo. Ndiye mlembi apa akunena kuti ine sindiyamba choncho, ine ndifuna ndakuwuzani kuti ndinalemba ndine koma mudziwenso chinthu ichi zachabechabe, zachabechabe, zachabechabe. Ndiye kuti munthu ungoona mavesi awiri oyambirira akupatsa kaitu zoti kodi ukukuli zorani. Munthu ungofikira kuti zachabechabe, kodi zachabechabe zimene azinena amenewo ndi ziti. Chifukwa pasana tuzine chilichonse koma ungofikira unena kuti zachabechabe. Ndiye tikamatsika musimu tupeza kuti Solomoni ayamba kutiuza kuti ichi nchachabe, ichi nchachabe, ichinso ndi chachabechabe. Verse 3
kodi ntchito zake zonse munthu asauka nazo zimpindulira chiyani? Atanena kuti zachabechabe verse 3 akunena kuti kodi ntchito zake zonse zimene munthu asauka nazo zimampindulira chani? Atatifunsa funso limeneli, mwina munthu amene amapanga bizinesi amagwira ntchito yotani kamatani, kufunsa kodi ntchito zimene mmazunzika nazo zimakupindulirani chani? Ambiri likozokati mayankho osiyanasiyana. Ngati umapanga bizinesi yako zoti ine ndinagula malo, ndamanga nyumba, ana anga ndiwaphunzitsa fizi, ndiye mukana kuti sizondipindulira mutanthauzo kuti yani. Ena zotafunsa kuti zimapanga zimapindulira nako zoti komani ngati zopindula ine ndingozisiya. Tikoza kusiyana nditu mayankho. Ndiye Solomoni akupitiriza akufunsa kunena kuti kodi ntchito zimene inu mmazunzika nazo zimapindula chani? Ndi funso limene akufunsa iyeyo sanayambe kunena kuti kodi wapeza zotani, koma akutifunsa ife koyambirira zinthu ngati zimenezo. Verse 4 mpaka verse 7 tsopano ananenapo chinthu china imechi chofunikira atafunsa limenelo. Verse 4 akunena kuti m'bado wina upita, m'bado wina nufika, koma dziko lingokhalabe masiku onse. Inde dzuwa lituluka nililowa, nilifulumira komwe linatulukirako. Kulowa kumwera ndi kuzungulira kumpoto, zungulizungulire imaomba mphepo. Ibweranso monga mwa mazunguliridwe ake. Verse 7 mtsinje yonse ithira nyanja, koma nyanja yosadzala. Komwe umukira mitsinjeyo, komweko ibwereranso. Ndiye Solomoni akunena kuti zipindula chani? Ndifuna muganize motere. Mumadziwa kuti mphepo imamenya, dzuwa limalowa kutuluka, madzi amachoka ku mitsinje kupita ku nyanja, koma nyanja sizidzadza, koma daily zinthu izizi zikutani zizi zikuchitika. Ndiye akunena kuti kodi mubwera nafunsa kuti kodi ntchito zanu zimapindula chani? Ndatafunsa limenelo mabota yake iyeyi kuti kodi zimapindula chani, akuona kuti ndifuna kuganizenso mbali. Ndani dzuwa salola kuti limalowa limatuluka daily? Ndani amene saona mphepo zikumenya? Ndani amene saona madzi akuchoka mu mtsinje kupita mu nyanja? Kodi izi simuziona? Daily zizi zinthu zikutani? Simuziona kuti zikuchitika? Komanso akupitiriza verse 7 pamene akunena kuti mitsinje yonse ithira madzi, komweko ibwereranso. Verse 8 zinthu zonse zilemetsa, munthu sakhoza kuzifotokoza, maso sakhuta nkuona, ndi makutu sakhuta nkumva. Zimene anena apa Solomoni ndi zimene zinthu zilili. Khutu la munthu silikhuta, maso sakhuta, daily timaona, daily tikuona. Monganso mene maso amaonera ndi dailyso mphepo zikumenyera, ndi dailyso madzi mene akuyendera, komanso ndi daily monga zinthu zikuyendera. Chimene afuna tipaze tuzuza apa njonena kuti chani? Muganizire olomwina mmene moyo wanu ulili. Daily munthu umadzuka, ukadzuka umafuna kudya mawa, umafuna kudya masana, umafuna kudya madzulo. Umadzuka umachapa zovala, umavala zimada, umachapaso, umavala zimada, umavala choncho. Mwina uganizire phone. Umagula mayunitsi, umayimbira amatha, umagulaso, umayimbira amatha. Ndi zinthu zoti zikungochitikabe. Nanga bwanji mabill a zinthu zoti umalipira madzi, umalipira magetsi, zinthu zonena kuti zikungokhalirabe kuti zinthu zija zikungochitikabe. Chimene afuna tiuza pa Solomoni ndi chonena kuti chani? Pali zinthu zina zimene Mulungu anazika kuti ziziyenda moteromo. Anazikoza kuti izi ziziyenda kuti munthu adzitere. Monga mmene anakozera dzuwa, monga mmene anakozera madzi, mmene anakozera mphepo kuti ziziyenda motero. Mulungu anazikoza motero. Ndiye muzindikire kuti ngati Mulungu anazikoza motero, kuti anazikoza motero chifukwa chani? Ndiye tikamatsika musimu tipeza yankho, koma chimene apa angotipatsa nchakuti mudzione izi zinthu zimayenda chonchi. Umatsuka mbale, uyika musima, udya, yada, ukatsuka. Chonchi, daily umangopanga zinthu zimenezo.
Akupitiriza tipeza yankho chimene ananenera zimenezi kuti kodi anazika motere pake njani. Pa verse 8, zinthu zonse zilemetsa, munthu sakhoza kuzifotokoza, maso sakhura nkuona ndi makutu sakhura nkumva. Akuti zinthu zonse zilemetsa. Pali zinthu zambiri zimene tikungonabe zomwezo. Munthu umapita kusukulu kamaliza umayamba kupita ntchito, mama umadzuka kupita ntchito, madzulo ubwerera, mawa udzuka kupita ntchito ubwerera. Ukungopanga zinthu zilezo. Ndazi zina anthu ena zimaropetsa ndithu abodza. Ntchito yaropetsa. Deire kulawirira, deire kuti. Koma tsopano imene anena Solomoni chakuti chani? Mulungu anazikonza kuti zilero paja msayiwale. Ninga khale munoti zikulemetsani, koma Mulungu anazikonza. Dzuwa limayenda, izi zimatere, anazikonza kuti izi ziziyenda chonchi. Ninga khale niyo munene kuti zimakulemetsani, inde, koma muzindire kuti Mulungu anazikonza kuti zirani? Zikali choncho. Pa vesi yake ya 9 akupitiriza kunena kuti chomwecho chinaoneka chidzaonekanso, ndi chomwe chinachitika chidzachitidwanso. Ndipo palibe kanthu tsopano pansi pano. Palibe kanthu katsopano pansi pano. Ndakupitiriza kunena kuti sinoyamba kuonatu zinthu zingati simudziwa. Ngati mukudabwa zimene Solomoni akulembera anthu amene, ngati mukudabwa mukuona izizi, sikoyamba. Inonso ndine ngati tikudabwa kuti anthu akutere akuti sikoyamba. Zinachitika ndipo zikuchitika ndipo sizatsopano. Musadabwe. Sizodabwitsa izi, sizatsopano. Zinachitikapo ndipo zikuchitika. Masiku ano mwina tikakamba zakavalidwe. Tikamacheza ndi anthu amene akhalitsa mwina oposa ife amakuzana. Kalekale sura anthu ena akankavala chonchi. Kalekale anthu amavala mafleya, anadzatha mafleya avala ma-trouser anthu wina, kena kupanda tupeza kuti zobwereranso zomwe zija. Ndakuti izizi sizachilendo. Musadabwe. Verse 13. Kodi pali kanthu unganene kuti taonani katsopano aka? Kanalipo kale lomwe tisanabadwe ife. Ndi Solomoni akuti palibe poto kanthu kamene unganena kankachilendo. Kanalipo kale. Akanati palibepo kanthu satanthauza kuti palibepo kanthu fatu dziwa kuti pali zinthu zimene kale zine kunalibeko. Anthu samamwa mwina madzi amabotolo, kunalibe mwina makamera, kuti zinthu zina kunalibe ndithu. Koma akakamba zakachitidwe ka moyo wa munthu, monga ngati dzuwa zinalipo, pali zina zinalipo ndithu. Zinalipo anthu amagwira ntchito, zinalipo anthu amadya, zinalipo anthu amafunsa kuti Mulungu anatenga ifa yake nchani, zinalipo anthu samamvera malamulo a Mulungu. Zonsezo zinalipo. Ndakuti musadabwe, sizachilendo. Verse 11. Zoyamba zija sizikumbukiridwa, ngakhale zonse zili nkudza. Omwe adzakhala mtsogolomu sadzakumbukira. Ndakunena vuto limene lilipo tundili. Zimaoneka zatsopano ife anthu timakhala tayiwala. Osati kuti zinthu zimakhala zatsopano. Chifukwa kuti zoyamba zija sitizikumbukira. Ndakunena kuti paja ndinakuwuzani kuti zonse zinzachabe. Inu mukamaona chinthu chake chimene muona ngati chikusangalatsa lero, mukafufuza kuti analipo ena amene anachita amene zinkasangalatsa kuti zinathera bwanji. Kodi zinawasangalatsadi? Mwachitsanzo ziganizire kuti analipo anthu amene amamwa mowa, amakwatira kukwatiwa kupanga zinthu zambirimbiri. Kodi anatha kuti zinathera bwanji? Afuna kuti atizikumbukira zimenezo. Pamwe ukhoza ngati ndinoyamba kusangalala koma iwe koma ziona ngati usanga kodi azako sanachitepo ndipo amene anachitapo zinawathera bwanji. Mukudziwa zimene zooneka ngati zachilendo akulendo zooneka ngati zachilendo fatu kuyiwala. Osati zinthu zachilendo koma vuto lakuti inu ndine tikuyiwala. Ndipo tikuyiwala tikuona ngati zachilendo, tikuona ngati zabwino, situdziwa zathu amene anazichitapo kuti zinawathera bwanji. Ndazi zino ziganizira za anthu amene anapangako mitala amene muwadziwa kapena amene achokera pa mabanja a mitala. Kodi zinakutherani bwanji? Ndira amene mwina sanazivepo amene sanazione pakhoza mala ndi oyamba wakuchitapo. Ine ndiusangalala nkhoza kwatira akazi 6. Koma kodi ukakwatira 6 azako sanakwatirepo 6 ndipo zinawathera bwanji? Kodi munafufuzapo?
Ndi Solomoni akunena kuti zinthuzi osamachitapo. Paja ndinati zachabechabe chifukwa chake njani? Mulungu anazikonza. Monga Mulungu anakonzera dzuwa kuti limayenda chonchi, ndi mmene Mulungu anazikonzera zinthu zina. Ukatsatira stepe yolakwika imene azako anatsatira ena apezetsa mavuto, iwenso idzakupezetsa chifukwa Mulungu anazikonza kuti zitero. Pa vesi yake ya 12 akupitiriza kunena kuti ine mlaliki ndinali mfumu ya Israeli mu Yerusalemu, ndipo ndinapereka mtima kufunafuna ndi nzeru ndi kulondoletsa zonse zimachitika pansi pa thambo, ndi ntchito yovuta imene Mulungu anapatsa ana anthu akasauke nayo. Olemba buku limeneli akunena kuti izi zachilendo. Inenso ndinasakasaka kuti ndidziwe cholinga cha moyo. Ndikuwuzani zambiri, koma chimene ndakuwuzani chinthu ichi, mukamaona zinthu zina zioneka ngati zachilendo, si zachilendo. Anthu tangokhala kuti tayiwala koma azanu anachitapo. Mutafufuza mmene azanu zinatherera, inunso zakuthandizani kudziwa kuti mutsatire njira imene kapena musatani. Ndi Solomoni akamati zinthu zachabechabe akunena kuti ine ndinazionapo. Koma nthawi zina munthu akuzomafunsa kuti kodi iye kuti azinena kuti zachabechabe chifukwa chake nchani? Tiona pa mavesi 3 pa mavesi amene taphunzira awa zifukwa kutitchulira. Pa vesi 3 akunena kuti kodi ntchito zake zonse munthu asauka nazo zimpindulira chani? Anafunsafunsa limeneyo. Akuti kodi ntchito zake zonse munthu asauka nazo zimpindulira chani? Akanena kuti ntchito zake zonse munthu asauka nazo, afuna kunena kuti zinthuzi zimakhala zachabe chifukwa iweyo ngati munthu ukamagwira ntchito umagwira ntchito zako osati ntchito za Mulungu. Ndakuti sizikupindulirani chifukwa ntchitozo nzako si za Mulungu. Umakhala ngati wachotsapo Mulungu. Ndakuti chinense chimene ungachite chimakhala chachabe chifukwa umakhala ungoyang'ana ine osati Mulungu. Ndi ukangochotsapo Mulungu, chinense chimene ungachite chimakhala chachabe chifukwa wachotsapo Mulungu. Tikuonanso fundo imeneyi pa vesi yachiwiri pa vesi 9 akunena kuti chomwe chinaoneka chidzaonekanso, ndi chomwe chinachitika chidzachitidwanso, ndipo palibe kanthu tsopano pansi pano. Ndeta kunena kuti palibe kanthu pansi pano, ndeta kunena kuti popeza maganizo athu, malingaliro athu, zochita zathu zikuyang'ana za pansi pano, situyang'ana za kumwamba, situyang'ana za Mulungu. Ndipake zinthu zimakhala zachabe. Zimakhala zachabe bwanji? Ukhoza kulimbikira ntchito, kupanga zinthu zambiri, koma ngati sunayike Mulungu, moyo wako ukadzachoka, zonse zimene unachita zimakhala zopanda kanthu. Ndi Mlembi akunena kuti izitundu zinena zachabe chifukwa ambiri nzeru zathu tikuyika pa zimene tikufuna osati zimene Mulungu akufuna. Ndipo zimenezo zikuoneka ngati zopindula pa dziko lapansi pano, koma moyo wako ukakhala ndi Mulungu zimakhala zosapindula. Chifukwa kuti malingo athu ali zapansi pano. Vesi yachitatu ndi vesi 14 imene akunena kuti ndaona ntchito zonse zipangidwa kunja kuno, ndipo zonsezi ndi zachabe ndi kungosautsa mtima. Akuti ndaona ntchito zonse zimene zikuchitika kunja kuno. Akugwiritsa ntchito kunja kuno pansi pano komanso ntchito za munthu. Mavesi 3 awa akuti pathandiza kuti tipezese kuti zikhala mwachabe chifukwa chake njani? Chifukwa tikungoganiza za pansi pano, ndingoganiza za ine, ndingoganiza za kunja kuno, sindikuganiza za kuseri kwa thambo. Ndakunena kuti ine ndikamakuwuzani kuti ntchito zonse zili zachabe chifukwa ukangochotsapo Mulungu, basi udziwe kuti zonse zimene ukuchita sizikhala zothandiza. Ndeti kuyamba motero mu chapter 1 Solomoni akunena kuti zonse zili zachabe
komanso akutichulira kuti zikukhala zachabe chifukwa tikungoganiza zapansi pano. Yesu pamene amaphunzitsa nthawi zambiri amafotokozapo kuti ifeyo titenge chuma chathu tiyike kumwamba, tisayike pansi pano pamene njenjete ndi zizake zikuononga. Samatanthauza kuti usakhale ndi chuma pansi pano, koma ukangokhala ndi chuma upanda Mulungu, ukangoyika malingaliro ako kuti moyo ungopindula bwanji, ngongopindulitsa ineyo osati Mulungu, china chilichonse chidzakhala chachabe. Mu chapter 1 Solomon akutiuza ndithu kuti zonse ndi zachabe, komanso watiuza chifukwa chimene zonse zimakhalira zachabe. Situdziwa inu moyo wanu kuti uli otani, kuti moyo wanu ndi wopindulitsa kapena ndi wachabe. Umu ndimene tayambira kuphunzira buku la Mlaliki chapter 1. Phunziro lathu lachiwiri tidzalowa mu buku la Mlaliki chapter chake cha 2 pamene tipitirize kuona kuti Solomon akuti chani pa zinthu zonse zimene tizichita. Tikumbukire program imene amatipatsira ndani Longo School Biblical Studies amene amalengeza za mwayi kwa iwo amene angafune kudzaphunzira Bible kwa zaka ziwiri mwaulere. Komanso akupitirizanso kutengerapo mwayi kuphunzitsa kudziwitsa ena amene sakudziwa za msonkhano umene udzachitike ku Mitundu pa Zanzi kuyambira pa 23, 24, 25 August chaka chino mwezi wa mawa uno, kuti mwina nanunso mukhoza kudzafuna kudzakhala nawo pa msonkhano umenewo ku Mitundu mamadera amenewo pa Mitundu CTCS. Mwina muli ndi funso lokhuza sukulu, programu komanso msonkhano, tipitse ntchito nambala 0822 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako